through the window. If the life jacket does not inflate correctly, fill it by blowing into the rubber valves. This aircraft is equipped with emergency exit doors at the front and rear of the aircraft, and emergency exit windows in the central part of the cabin. The emergency exit doors are equipped with evacuation slides. The emergency floor lighting will guide you to the exits. We remind you that smoking tobacco products and using e-cigarettes is strictly prohibited aboard this aircraft, including the toilets. All toilets have been fitted with smoke detectors. Please take time to read the safety instructions, which you will find in the seat pocket in front of you. Korzystanie z urządzeń elektronicznych dozwolone jest podczas całego lotu. Prosimy jednak o upewnienie się, że urządzenia pozostają w trybie samolotowym oraz wyłączony jest tryb bezprzewodowej transmisji danych. Należy pamiętać, że laptopy i inne większe urządzenia elektroniczne muszą być odłączone od pokładowego źródła zasilania i zabezpieczone w bagażu podręcznym, kieszeni fotela lub na półce. Dziękujemy za uwagę. You are allowed to use electronic devices during the entire flight, but please make sure that your devices are in flight mode and wireless data transmission has been turned off. Please keep in mind that during takeoff and landing, laptops and large electronic devices must be unplugged from onboard power sources and secured in your hand luggage, seat pocket, or the luggage compartment. Thank you for your attention. Ponai ir ponios, LIUT Polish Airlines, Star Alliance ir partnerių oro linijų vardu sveikiname Jūs mūsų lėktuve. Dėkojame, kad pasirinkote mūsų oro linijas. Dėl keleivių saugumo prašome visą rankinį bagažą sudėti į dėtuvės viršuje arba po priekyje esančią kėdę, užsisegti saugos diržus ir įsitikinti, kad Jūsų kėdės atlošas bei stalelis atlenkti į vertikalią padėtį. Primename, kad mūsų lėktuve griežtai draudžiama rūkyti. LIUT Polish Airlines elektroniniais prietaisais galite naudotis viso skrydžio metu, bet įsitikinkite, kad Jūsų prietaisai įjungtas skrydžio režimas ir išjungtas belaidis duomenų perdavimas. Primename, kad kylant ir leidžiantis, nešiojamieji kompiuteriai ir dideli elektroniniai prietaisai turi būti atjungti nuo lėktuvo energijos šaltinių ir saugiai padėti Jūsų rankinėme bagaže, kėdės kišenėje arba bagažo dėtuvėje. Prašome susipažinti su saugos instrukcija, kurią rasite priešais Jūs esančios kėdės atlošo kišenėje. Linkime malonaus skrydžio. Jesteśmy gotowi do lotu. Państwu życzymy poruszenia. Good afternoon, it's John. I'm speaking. Welcome aboard for departure. I wish you have a cabin crew view of the departure.
Proszę Państwa, wylądowaliśmy w Warszawie na lotnisku imienia Fryderyka Chopina. Czas lokalny w Warszawie w tej chwili jest godzina 10 minut po godzinie 15, a temperatura wynosi plus 3 stopnie Celsjusza. Do czasu wyłączenia sygnalizacji pasy bezpieczeństwa muszą pozostać zapięte. Prosimy o zachowanie ostrożności podczas wyjmowania bagażu z półek i sprawdzenie, czy na pokładzie samolotu nie pozostawili Państwo rzeczy osobistych. Zachęcamy do sprawdzenia naszych najnowszych ofert na stronie lot.com. Polskie linie lotnicze LOT, Star Alliance, linie partnerskie. Życzę Państwu miłego popołudnia. Mamy nadzieję ponownie spotkać się z Państwem na pokładach naszych samolotów. Dziękuję Państwu, do zobaczenia. Ladies and gentlemen, we have landed at the airport Fryderyk Chopin in Warsaw. The local time is 3 p.m. and the temperature is plus 3 degrees Celsius. As long as the fasten seatbelt lights are on, you should remain fastened. Please be careful while collecting luggage from the overhead compartments. Please check if you haven't left any personal belongings before you leave the plane. Ladies and gentlemen, we invite you to check our latest offers regularly on lot.com. LOT Polish Airlines, Star Alliance and our partner lines, I wish you a nice afternoon and we hope to meet you again on board our planes. Thank you and goodbye.